Едем мы сегодня у бок Кобе. Может, до Кобе самого доедем, я пока еще не ведаю. Сегодня у нас такое видео. Не люблю я слово «влог», ну, навіть не слово, а сам жанр. Тому давайте назовем это легким сімейним відео виходного дня. О, як завернув. Добралися ми, значить, до центру, дитячого центру Кідзання Коосіє. Ось є ще Кідзання Токіо, Кідзання Фукуока, ну і, в принципі, їх там у світі ще там 20 і 30 країн. Не тільки їх це у Японії. Може, ви десь про це вже і чули. Для тих, хто не чув, концепція дитячого городу. Діти від 3 до 15 років. Тут гуляють різні професії, заробляють гроші дитячі, ну а потім тратять їх на дробізні, але справжні речі. Ну, коротше, рихтують дітей вже до дорослого життя. Саме головне починається з черги, глядите. Це перша черга, не опошня. Ось що, японці у черзі стоять люблять. Город дитячий, тому буде вельми шумно. А ще город вечірній, Юрка, тому буде темно. І увесь персонал буде нас вітати фразою «Добрий вечір». При тим, що у нас тут 8 годин раніці. Мы коли с Юрком прилетали у Ханой, столицу Вьетнама, а прилетали мы у минулым відео, так що, коли не глядели, поглядите, відео вельми довго і цікаво. Ось я якби думав про Кідзаню, ну так криху пошукав, щось не знайшов, а потім ми ходили по гандльовому центрі і випадково вийшли на Кідзаню, но вже було поздно, вечір, тому не пішли. Ось, так що, коли будете у нейкай країні, поглядите, може є Кідзання, дітям буде вельми цікаво. Анька буде сьогодні у нас науковцем. Ну як? Анька, ну як? Розказуй. Ну як? Покажи. Значит, гроші дали, що дали, это дали. А что это? Что это? Хан-крем, окей. Крем для рук. Все. Наступное что? Юра, хопич. Юра, твой слуп вон там. Иди туди. Анька, будешь танцевать? А? Давай, чего ты? Мы с Анькой домовились, и она будет танцевать, але только через полгодины. Там мы думаем, чем заняться. Ну, Юрка, где Юрка? Там, где Ежа. Я думаю, там, где Ежа.
Анюка, бачиш Аню? Де Анька? О, Анька. Ха? Ха? Дискримінація. На де? Чому тебе махає, а мені язик показує? Я. Не ти там. Тумані. Не показує. Ух ти. Є. Ліза. Ти де? Карити. Все, 6 гадзін скончыліся, але мы додому яшчэ не вяртаемся, пакідаем Кідзанію, але працягваем наш выходны. У нас працягваецца наш выходны дзень, але ёсць адзін нюанс. Пасля Кідзані ўжо прайшло колькі? 3 тыдні. Вось мы спачатку планавалі паказаць вам адзін дзень, але потым вырашылі паказаць некалькі дзён. І ў дадзены момант мы на станцыі Осака, Осакскі вакзал. Глядите, какая чарга. Оказывается, японцы любят кататься. На камере здаецца, что ось солнце у нас там ось такое. На самом деле это все камера. А мы идем ось до того будинку, який називається Умеда Sky Building. Ну, Умеда это ось район вокруг вокзалу. А оно знакаміта тым, што, ну, па-першае, гэта офісны будынак, а там на даху ёсць пляцоўка агляду. Класная, але дарагая. Мы з вами там ужо, дарэчы, былі. У відэа пра горад Осака. Хто не глядзеў, паглядзіце.
Мої, як завсёды, від мене убегли, але я їх шукати поки не спішаюся. Поки є час, спокійно вам покажу всі намети. Давайте поглядим, что тут за цукерки продаются. Уже бачу русские литеры. Давайте поглядим, откуда это. Я так думаю, из России. Ну, ось пиво 900 йен. Это прикладно 6,5 доляра. Але не 0,5, як ви подумали, а 0,3. Ось тут німецьке пиво 0,5 коштує 1300, ну, 9 долярів. Це вище, ніж звичайно у Японії. Все, я своїх знайшов, тільки не в повному складі. Зараз мамка прийде, не ухвалитеся. Что сказать? Ну, короче, хило. Все хило. Ранее тут были некие забавы для детей, там колядные карусели. Зараз нічого нема. Музика гучная була, танцы, песни. Не, музика почалася нейка, ну такая так само, невеселая. Так что я незадоволенный и расчарован. Не, на самом деле мне до лямпочки. Просто хотел детям больше показать атмосферу. Идем кататься. Они кажут, кататься хочешь? Анька, идем кататься? Да. Идем кататься. Ось каток уже інша справа. Нейка атмосфера зими. Нам подобається. Може тут кольки? Ну, години 2, я думаю. Анька, ну як тебе? Подобається? Все, іди катайся. Синку, ти як? Зрозуміла? Каток у Японії – це рідкість. Ну, у центральній Японії. Ось, тому уровень тут такий низький. І на цьому фоні я виглядаю більш ніж нормально, мені не соромно. Ціни. Ми за всю сім'ю віддали $50. Не ведаю, ці дорого це чи ні. Ну, один раз на год нормально. Нам весело, дітям подобається. Юрка падає, але встає, усміхається, так що все нормально. Кто ж так катается?
А у нас Новий год, з чим ми вас віншуємо. 1 студеня. По традиції приїхали ми до бабулі, але тут нічого не відбувається. Навіть вчора відмінили феєрверк, бо був вельми моцний вітер. Сьогодні нормальне, класне надвор'я. Ідемо глядіти на океан. Ага. Лешка каже, monkey style. Бо я і так тут один заміжник. Уявіть, коли там у білоруській вёсці був би африканець. Так само б всі б гляділи. А тут я ще із камери ходить і нечто не по-японську балаболить. Блин. Тут, оказывается, есть австралийские аборигены, глядите. Я такое бачу впершиню. Коренное насельництво, короче. Такое так само буває. І як ви тут з роверами? Анька, покидай тут його. Аварія. Ух ты! Что такое? Что такое? Что такое? Что такое? Ты куда? Что такое? Что такое? Все? Давай. А я что буду робить? Мама вокал, ты барабаны, а я что? Давай гитару, давай, давай. Только мне гэта Гибсон треба. Не, гэта нейкая дудка, мне гитара потребна. Анька, гэта балалайка. Мне треба гитара. Ну не только гучно. Вау, вау, давай. Один. Давай. 1, 2, 3, 4. Ось гэты гук означает, что 12 годин. Час обедать. Кушай обедать. ユリチューチュー。はい。これぐらい。この三公園で美味しい。食べ始め。それ取ったから。大個あるから大丈夫。お芋？Привет! Сегодня камера у меня сейчас на море. Ну просто супер. Новини. Новий год у Японії почався не вельми приємно. Анька, ти що, страус?
1 студзеня тут быў вельмі моцны землятрус. Магнітуда 7,6 балаў, прэфектура Ішкава, гэта 400 кіламетраў ад нашага дома і ось 600 кіламетраў канкрэтна адсюль, таму мы нічога не адчулі. А што было дома, ну яшчэ паглядзім заўтра. Прыедзем, паглядзім. Што такое? Смецце. А на наступны дзень, 2 студзеня, у аэрапорце Ханеда ў Японіі загарэўся самалёт. Было 400 пасажыраў, ну прыкладна 400. Ну і ўсе яны паспяхова былі эвакуяваны. Так? Ось. Але яны сутыкнуліся з маленькім самалётам, які ляцеў якраз такі з гуманітарнай дапамогаю у прэфектуры Ішкава. І ось там, я так зразумеў, пілоты загінулі. Ось. Таму навін у нас з кожным днём ўсё горш і горш. Але мы ўсё яшчэ верым у светлую будучыню. Так, Анька? Чиз. Гляжу, гляжу. Один, 2, 3. Не прошло и 3 секунд. Ну як, пригожа? Завтра, паслязаўтра, в прынцыпе, ніякіх планаў няма. Таму доўга тут паказваць нічога не буду. Едзем далей. Працягваем нашу зіму. Мы ўсё ж таки даехалі да Кобе. Гэта ілюмінацыя называецца Кобе Люмінарія. З таким італьянскім акцэнтам менавіта. Люмінарія. Чаму з італьянскім? Таму што гэта ілюмінацыя, гэта падарунак італьянскага ўраду гораду Кобе. Чаму? Прычына невясёлая. 29 гадоў таму тут 17 студзеня адбыўся адзін з наймацнейшых землятрусаў у гісторыі Японіі. Загінуло там вельмі шмат, некалькі тысяч чалавек, 200 тысяч будынкаў былі зруйнаваны, ну, карацей, катастрофа. Ось, і пасля гэтага тут праводзіцца гэты івент з ілюмінацыямі. Гэта было зроблена, па-першае, ну, як сімвал, як нейкі сімвал. Я ўсё хацеў прыдумаць нейкія пафосныя словы, але моя галава ўжо забітая дрэннымі словамі. Для пафосных няма месца. Карацей, як сімвал. І каб прыцягнуць турыстаў сюды, у зруйнаваны Кобе, ну а з імі іх грошы. Вырашили поужинать у китайскім рэстаране, в китайскім квартале. Я его уже фильмовал.
у відео про колби. Хто не глядів, поглядзіце. Але тады я тут был днем и, по-моему, будний день. А сегодня неделя и вечер. Ось таму вельмі шмат людей и довольно атмосферно. Что? Что, дрына себе поводишь? Юрка, иди до меня. Галоўны деликатес – это пекинская утка. А я яе ел, до речі, у самім Пекине. Ну что, нашли что-нибудь, Анюта? Я уже есть и хочу. Ну что вам сказать? Смак был китайским, хотя про мою страву Ешика сказала, что это больше тайванская, чем китайская. И она больше в этом разбирается. Нет, пойдем туда. Ось. Але такие маленькие порции, дитячие. А ценники дорослые. Быть саму сам Китай закал. Ну, на это будем скончивать сегодняшний день. И идем далее. Ну и у концы покажем вам крыху люты. Как уся зима была у відео. Мы приехали у вёску, яка называется Каябукино Сато. Планували мы сюда приехать тыдзень тому. Тыдзень тому тут было ўсё ў снезе, а я по снезе сумую. Мне хочется поглядеть на снег. Ось, але долго мы збиралися, выезжали и, карацей, не поспели. И вырашили все перенести на тыдзень, и сегодня, ось, глядите, ничего белого нема. Все некое желтое. Ну, надворье такое. Оу! До речі, коли хочеться поглядеть на гэтую снежную зимнюю вёску, поглядите ось гэтае відео. 2 года тому я сюда приезжал, это было одно з апошніх рускамоўных відео на канале, и гэту вёску зимнюю я показывал. Гэтым домам по 150-200 годов прыкладна, ну самым старым. Ёсць і сучасныя. Дык вось асаблівасць гэтай вёскі, што яна хоць і турыстычная і не так далёка ад Кіёта, але ціхая. Як бы турысты ёсць, але ўсё роўна тут даволі спакойна. Но сёння будзе гучна, бо прыехалі там кітайцы, цэлы аўтобус, 40 чалавек. Будзе гучна. Ось гэта будынак пошты. І ось такія паштовыя яшчыкі ўжо амаль не выкарыстоўваюцца ў Японіі. Такіх дамоў тут каля 30. Ось гэта, дарэчы, не будка. Я ў тым відэа расказваў пра гэта. Гэта такія замаскіраваныя гідранты. Іх тут даволі шмат. І 2 разы на год іх правяраюць і атрымоўваецца там на працягу 5 хвілін такі вялікі фонтан. Бо праблема пажараў тут, конечно, існуе з такімі дахамі. Дед Мороз, да? Дед Мороз, снеговик. Да, снеговик. Яшика, покажи свой пригожий твар людям. Не, мама.
Тут два синтаїстських святилища і один буддийський храм. Вельми атмосферно, при тим, що ось вёска, вона така, ну, сапраўдная, не турыстычная, ну, як бы турыстычная. Туристи тут є, але і люди тут сапраўдныя живуть. Все такое аутентичное, а вельми атмосферно. Ось тут я лишу самий найлепший вигляд на вёску. Почекай, Анюта. О, глядите. Тут, мабуть, спеціальну машину поставили насупроть козлов, каб до їх не підходили туристи. Но для наших дітей це не проблема. Не люблю я туристов. А козлов люблю. Ну погляди ты на секунду у камеры. Ну погляди. Ніяк. Ніяк. Только я сказал, что тихо, спокойно, все, подошли все китайцы, які могли подойти. Детей шмат. Так что сусіди, вешайтесь подонки, як було у пісні. Так, Анька? А ми йдемо шукати музей. Тут є некий музей фольклорний. Как побачите, як це все виглядає внутрі. У тим відео, у минулому, два роки тому, коли я тут приїжджав, цей музей був зачинений по коронавірусу. Туди.どっちなの？こっち側にか？もうじゃあしょうがないわ。ないにして。本当に屋根裏の？人いけてる。あれと似てるよね、この前の。見て、忍者、パパ教えてあげて。 А ось тут японці купалися. Ну, милися у сенсі. Что, в туалет захотели? トイレ、パパ。トイレ。それは男の人と。Это для пацанов. あ、うんちと。パパ、そのトイレ、トイレ。 Ну, в Беларуси ничего не изменилось. Папа, ты Ну, не давай. один. 見て。 Нормальный туалет по белорусским меркам. ほら、パパ、その時お手だね。マイチカのトイレという。 Бачу. Так. Ну, слухай, с таким выглядом тут можно сидеть годинами. Ну, 見て。 Я сегодня буду папарацци. Не гляжу. うわ、見て、あそこの下の中に雪がある。Ще одна цікава штука в японських вёсках. Это ось такі крами без продавцов. Звичайно, тут лежать некие фрукти, городина. Бачите, 100 йен. Просто підходиш, кладеш 100 йен і береш такі. Ну зараз нічого немає.
Зима, все ж таки. На жаль, конечно, что мы не приехали тыдзень тому, коли тут было шмат снегу. Детям было бы, конечно, веселее. Ну, что есть, и так нормально. Так, Юрка? А едем у наступную вёску. А теперь мы у вёсцы, яка называется як Ине. Ось проехали еще 60 километров. И эта вёска мне нават больше подобається, чем минула, бо я тут, по-перше, упершыню, а по-другое, тут домы называется Фуная. Перекладається як хата-лодка, ці хата з лодкою. А чому? А тому, що, ну, ми зараз вам покажемо. Ось такі гаражі, заходить внутрь нельга, а мы и не заходим. Так, а где саке? Я хотел вам показать. Ну, поразмовляй с людьми, Анька, скажи что-нибудь. Глядеть треба у камеру ось тут. О. Ну рот открывай, оу! Просто Анька тут оператор, дренно себе поводит, а мы такие серьезные. Потом камеру включаю, я одразу улыбаюсь, усмехаюсь. Короче, что это такое? Это крама с алкоголем, саке. Это можно зразуметь, нават не считая иероглифы. Коли есть такой шар, значит есть где выпить. Такие шары робят с кедровых иголок. Подойди. Покажи. Вот. Теперь отойди и покажи мне так само. Вот. На заводах с кедровых древ робили бочки, где ховали саке. З гэтых дрэў ападалі гэтыя іголкі. Спачатку яны былі зялёныя, а потым яны мянялі колер, становіліся карычневымі. І вось японцы заўважылі, што гэтыя іголкі мяняюць колер прыкладна у той час, за той час, за які гатуецца саке. Ну, ось придумалі рабіць такія шары, вешаць, мол, калі зялёны колер, значит, вось-вось пачалі гатаваць, варыць саке. Коли оно будет уже коричневым, все, заходите, купляйте, выпивайте. Ну что, заходим. Ну а зараз зайдем поглядеть одну з таких хат. Ну, написано, что это музей, это не музей, просто можно зайти за 200 йен. Ну, давайте поглядим, что это такое. Мне только что сказали, что коли будешь фотать, фотай с такого ракурса. Ну, зараз поспробую знайти этот ракурс. Ну что, готовы? Почекайте. Подобно до Скандинавії, так? Хоча я там ніколи не був. А ці можна гэта назваць эллингом? Ух ты.
ты. Ну тут уже домы такие новые, не старые, ну ось гэтыя два. Але стылізаваныя пад старыя, бачыце. Круто. Мне вельмі падабаецца. Яшчэ б надвор'е не дрэннае, было б ідэальна. Ну проезжайте. Так, мы спяшаемся на морскую прогулку. Ну, як спяшаемся, вы бачите. Ледь ідуть. Просто праз паўгадзіны гэта все зачыняецца, можем не паспець. Осторожно. Анька, дай Юрке руку. Ну что, дети, сподобалося? Да. Катер, Да. птушки, море. Да. І мені так само. Мамка? Да. Сама ти. І я сподіваюся, що і вам сподобалося. Було цікаво. Паспробуємо більше не зникати на такий довгий час. Наступне відео планується тематичним, але зв'язаним з нашою сім'єю. Все, коли вам сподобався, ставьте великий палец вверх. Не, подписывайтесь, пишите комменты. Ну, а покуль, Такой. Пакуй. Мисе. ну а покуль, Па. куль.